Nah, teman-teman, di sini kita readykan lagi dari PCB bocah Predator BRTX ya, teman-teman, dengan popper taktikal sudah bisa dimaju mundurkan. Nah, untuk chambernya teman-teman, dia ini tipe monolith ya, support magazine dengan grendel tipe sat lever, sudah ada cancel kokangnya yang bisa di-adjust juga, teman-teman. Nah, untuk larasnya teman-teman ini di 60 cm, bahan bezel seamless, sudah ada nipple dan juga cincin laras. Untuk tabungnya teman-teman ini dia kapasitas 500 cc, main aman di 2500 PSI aja. Nah, teman-teman, unit sekeren ini kita bandrol seharga Rp3.550.000. Buat kalian yang berminat langsung aja screenshot kirim ke nomor WhatsApp admin.